ti ala čar Thái Lan anai, jing msĕ si luật sư, laih anŭn UN iâu nao tuôm, jing ñu pia giao lưu, thưn hlăp lĕng ơ găp anai jơpul. Snăn mơi nao dơ̆ng mơ̆ng guah jing truh tơ anŭn jing msĕ si yang hrơi dơ̆ng ti thủ đô Bangkok. Snăn čhưn dhing, čhưn ih ngui, hŏng phung kơbŭt čar gŭm. Snăn truh tơ anŭn jing čhưn huă êsei djam. Snăn ơ găp anai jơpul, kơ phung dôk jưh kơđăp, snăn lu phung găp anai jơpul drei dôk lač laih anŭn dlăng sĭt nik hŏng klei msĕ si kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu lač amâo mâo êsei huă, amâo mâo djam ƀơ̆ng, amâo mâo djăp mta mnơ̆ng yua ôh, ƀiădah hlăm anŭn djŏ snăn ôh ơ găp anai jơpul. Yua ya ngă jing kơbŭt čar gŭm dôk tui dlăng, kơbŭt čar gŭm dôk uêñ pap kơ grăp mnĭt mông. Snăn arăng iâu čhưn ih ngui, laih anŭn huă ƀơ̆ng, laih mă rup, čhưn năm êa kphê, năm êa, laih kơnhal tuč. Ih lŏ kơwĭt snăn arăng brei prăk êdeh ơ găp anai jơpul. Msĕ snăn klei čhưn dhing ñu mơak snăk yua ya ngă jing drei thâo kơ kơbŭt čar gŭm mâo lui phung drei dôk jưh kơđăp ôh, kơbŭt čar gŭm dôk dlăng, dôk kơtui, yua ya ngă snăn arăng brei drei nao tuôm. Arăng čiăng kơ thâo si ngă phung drei dôk jưh kơđăp. Si klei hdĭp digơ̆ lĕ si digơ̆ jing. Snăn arăng iâu phung mơi. Boh nik ñĕt msĕ si phung tuôm nao mŭt laih msĕ si Sở Di trú IDC arăng iâu jih yơh, yua ya ngă jing Yuăn lač, tui si kâo dôk dlăng arăng quan tâm. Yua ya ngă jing arăng dôk kơtui dlăng. Arăng čiăng dlăng kơ grăp čô êsei mlei drei. Laih anŭn si klei truh kơ drei, laih si klei dleh knap kơ drei ơ găp anai jơpul. Snăn kơ jih klei anŭn, drei dôk dlăng hŏng klei msĕ si mơak. Yua ya ngă jing drei thâo phung găp djuê drei, phung drei, arăng amâo lui tha ôh drei ƀuh msĕ snăn. Arăng dôk kơtui dlăng, arăng dôk đru kơ djăp hdră. Snăn msĕ mơh ti hruê anăp anai msĕ si dôk tlâo hruê, si ngă ti ala čar Mi dih. Ñu pia Hội nghị thượng đỉnh về tự do tôn giáo toàn cầu. Jih jang bruă anŭn drei ƀuh leh mơh. Ăt kâo tuôm hưn thâo hŏng tơ ih găp anai jơpul mơh. Msĕ snăn. Si ngă arăng dôk dlăng, arăng dôk ksiêm, arăng dôk iêp. Si klei truh kơ anak Đêga ala tăp ngư či čang drei phung mŏk tơña arăng lač phung Đêga, Jring Jrai Mnông Dhar. Snăn arăng bi kƀĭn jih, đơ kŏ phung dôk jưh kơđăp ti ala čar Thái Lan, laih phung ti ala čar Mi dih, laih anŭn arăng brei hưn, mdê bi êsei, mdê bi wung, mdê bi anôk, msĕ si ñu jao dlăng laih. Bi msĕ si ti ala čar Thái anai jing kâo tuôm hưn lu bliă laih msĕ si biăp ƀuôn krông. Ti ala čar Mi jing Aga laih anai Việt Đức. Snăn phung dua, jih phung tlâo anŭn. Srăng hưn mdah kơ klei phung mơi jing jih pioh laih tuôm jih hră ar mơĭt kơ čar gŭm djă tŏ anŭn jing nao yăl dliê, nao hưn mdah laih nao kơ čar gŭm phung dôk jưh kơđăp ti ala čar Thái Lan. Kâo kơ msĕ si phung mâo klei uêñ, mâo klei pap, čiăng kơ phung dôk jưh kơ anai. Mâo lŏ dôk kơ anai ôh nao ti lăn mâo klei êngiê. Mbĭt hŏng ayŏng hmei, mbĭt hŏng amĭ hmei, mbĭt hŏng ama hmei, mbĭt hŏng ñĭt, mbĭt hŏng wa hmei, ti ala čar msĕ si mâo klei êngiê, čar Mi, čar Canada, đa msĕ si mrâo anai, hmư̆ msĕ si diñu lač jing kơbŭt čar gŭm hưn thâo, ti anăp anai jing kơbŭt čar gŭm lŏ brei phung mŏk tơña, msĕ si anak Đêga drei nao ti msĕ si kơbŭt ala čar mrâo, čar Đêga mâo drei nao msĕ si kơbŭt. Snăn kơ jih klei anŭn, drei dôk jưh kơđăp anai jing hmư̆ nai, laih anŭn hmư̆ boh blŭ phung kơnuk kơna Yuăn klin anai. Ñu čiăng kơ phung drei êdu ai, ñu čiăng kơ phung drei kơdŭn, ñu čiăng kơ phung drei răm rai si ñu lač. Amâo mâo êsei huă, amâo mâo djam ƀơ̆ng. Đăm diih nao ôh knap diih. Ƀiădah djŏ leh dŏ anŭn. Sa kơdrêč djŏ snăn, sa kơdrêč amâo djŏ. Tui si kâo ƀuh ti anăp ală kâo amâo mâo djŏ ôh, ơ găp anai jơpul. Êsei huă ăt mâo mơh, djam ƀơ̆ng ăt mâo mơh. Laih prăk sang, prăk mlan ăt mâo mơh. Yua ya ngă, msĕ si mrâo anai. Ñu pia văn phòng GRS ñu tài trợ. Prăk ñu mơh ih. Tơdah ih tơhmô Sem lei ih hmâo tơlơi ruă ñu brơi hưn. Snăn ñu hmâo văn phòng riêng dŏ Củ Chi, ñu nao mdrao ih. Abih prăk. Tơdah ih amâo mâo, ih amâo mâo ôh yơh gơ̆. Sĭt nik prăk ñu srăng brơi. Wăt tơdah ih nao kiêng, wăt tơdah ya bruă tơlơi truh kơ ih. Msĕ snăn ơ găp anai jơpun. Ih ruă, ih duam, ih dŏ dih anai, djăp dŏ ih hưn hŏng, msĕ si ñu pia anăn hŏng UN, hŏng GRS, văn phòng dŏ UN ñu srăng đru jih yơh ih. Msĕ snăn ơ găp anai. Snăn kơ jih tơlơi anăn, phung găp mơnuih djuai pul drei, phung dôk jưh kơđăp tơ anai, jing drei ƀuh ăt bŏ hŏng tơlơi hơ̆k, bŏ hŏng tơlơi mơak mơh. Yua ya ngă, jih tơlơi kơnăp mơñai, jih tơlơi găn truh, snăn jing kơbŭt čar gŭm amâo lui tha. Snăn kơ bruă anăn jing drei ƀuh, ñu msĕ si ñu tui dlăng. Msĕ snăn. Wăt kơ tơlơi drei dôk tơ anai ăt msĕ mơh. Ñu ƀuăn ñu amâo srăng lui drei dôk tơ anai. Yua ya ngă, phung leh mâo quy chế ti anăp anai, ñu srăng đuĕ jih. Msĕ snăn. Yua ya ngă, dŏ anăn jing phung dŏ ñu pia pul điêt Montagnard San Francisco dôk ti ala čar Thái Lan. Dŏ người thượng về công lý Yuăn lĕ. Ană Đêga ala dŏ mơnuih čih čang, gŭ kơ tơlơi pă ênô, phung anăn čih mơĭt hră. Kơ kơbŭt čar gŭm. Msĕ snăn. Lu snăk hla pŏk čih. Ih ƀeh kơ 100 hla pŏk. Snăn kơ jih tơlơi anăn. Čar gŭm thâo jih kơ tơlơi kơnuk kơna Việt Nam. Kơbŭt čar gŭm mơ̆ng jih. Si kơ jih tơlơi anăn jing, ti anăp anai arăng lŏ srăng đuĕ dơ̆ng ơ găp anai pul. Arăng srăng lŏ đuĕ dơ̆ng. Arăng amâo mâo lui snăn ôh. Yua ya ngă, thŭn dih, thŭn hlâo, lu thŭn êgao tơ tluôn, mâo mơh phung nao. Msĕ si Y Suai gơ̆, leh anăn Pro Yuan, leh anăn Hơwan Ƀuôn Ki, leh anăn anak gơ̆ dua čô, Y Jel Huỳnh. Ƀiădah hlăm si ngă, mơ̆ng anăn jing ñu pia dŏ êpul điêt, dŏ mă tơlơi soh kơnuk kơna Yuăn Việt Nam. Ka mâo ôh. Đích thân ih pô hưn, tơdah UN ñu tŭ ư kơ tơlơi truh kơ ih, sĭt nik ñu brơi ih nao đuĕ nŭm kăn. Ñu brơi ih nao, msĕ si ñu pia anăn nước thứ ba. Ƀiădah, ƀiădah tơdah tơlơi truh kơ ih hưn, ñu amâo tŭ ư ôh jing ih dôk tơ anai, lu snăk gưl anăn hlŏng truh kơ anai ăt dôk tơ anai. Yua ya ngă, ñu amâo mâo bằng chứng ôh găp anai pul. Snăn, msĕ si ti mrâo anai dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2018, phung anak Đêga ala dăp ngui čih čang drei. Phung ñu pia săn asei, phung tui duah kơ tơlơi êngiê sĭt, phung khăp čang kơ lăn čar sĭt, snăn ñu dám đứng lên, leh anăn ñu hưn, ya tơlơi kơnuk kơna Yuăn klin Cộng sản Việt Nam ngă jhat ƀai kơ djuai ana drei. Dôk bi mdjiê drei, dôk ngă jhat kơ drei, snăn ñu hy sinh, snăn ti anăp anai kơbŭt čar gŭm mra mă ba lu snăk. Yua ya ngă jing bằng chứng cơ sở pháp lý đầy đủ. Msĕ snăn ơ găp anai pul. Snăn mơh kơ dŏ anăn kơ jih êlan ngă, jih bruă ngă, jih anôk dôk si tơlơi ngă. Jing arăng thâo kơ bruă anăn jing anak Đêga drei. Dŏ tơlơi đuĕ dăp dê, dŏ tơlơi đuĕ huĭ hyưt anai jing sĭt. Yua ya ngă mâo mă lu hră mơar. Đa ngă jhat tơlơi đaŏ. Đa đa čuk pưk čuk hma. Čang mă krư̆ đăl duah mnêč snăn jing mâo jih. Phung hmei mơĭt jih. Snăn jing ti anăp anai kơbŭt čar gŭm lŏ tŭ drông lu hĭn. Snăn găp anai jŭp kla. Snăn kơ jih tơlơi anăn. Snăn jing hmei nao čhưn dhing msĕ si tơlơi kơnuih pŏk hŏng tơlơi mơak. Nao truh tơ anăn digơ̆ tŭ drông, nao truh tơ anăn jing amâo thâo bĭt êlan ôh arăng, arăng brơi msĕ si ñu pia địa điểm leh định vị vệ tinh nao truh tơ anăn. Čhưn hŏng digơ̆ tơ anăn, msĕ snăn. Snăn êlâo kâo mjưh, msĕ si tơlơi hưn thâo, leh hưn mdah tơlơi mrâo mơ̆ng ala čar Thái Lan. Kâo bi mni lač jăk lu kơ găp anai jơpul, kăp dôk đĭ mơ̆ sang.